Dicen que hubo un tiempo en que el cielo y la tierra no estaban separados. Todo era una sola masa infinita de luz, oscuridad y silencio. El mundo respiraba en calma, como si aún no supiera que estaba vivo. Pero pronto, el orden se rompió. Los dioses, los titanes, las fuerzas antiguas, todos despertaron dentro de aquel caos. Entre ellos, se alzó uno distinto, un ser tan imponente que su sola sombra podía cubrir montañas enteras. Su nombre era Atlas. Los antiguos decían que su mirada podía atravesar las nubes y que el peso de su fuerza era tal que ni los océanos se atrevían a moverse cuando él caminaba. Era un titán de convicción, de voluntad, de orgullo. No buscaba destruir, pero tampoco se inclinaba ante nadie. Cuando estalló la gran guerra entre los titanes y los nuevos dioses del Olimpo, Atlas fue de los primeros en levantar su voz. Zeus no es nuestro señor, dijeron. Nosotros éramos antes que ellos, y seguiremos después de que sus rayos se apaguen. Así comenzó una batalla que ni el cielo ni la tierra pudieron soportar. Los truenos chocaban contra las montañas, los mares se alzaban como bestias, y el fuego de los rayos caía sobre los cuerpos de los inmortales. Durante años, el caos reinó. Atlas luchó con valentía. Su cuerpo soportó heridas imposibles, pero su espíritu nunca se rompió. Los dioses del Olimpo, liderados por Zeus, comenzaron a ganar terreno. Cronos cayó, Rea lloró su derrota, y uno a uno, los titanes fueron arrastrados a su destino. Cuando por fin el trueno del último golpe se apagó, el mundo quedó cubierto por un silencio extraño, un silencio tan profundo que incluso las estrellas parecían contener la respiración. Y entonces Zeus habló. Su voz retumbó por todo el universo. Los titanes desafiaron el orden del cosmos, pero el castigo será eterno, para que recuerden lo que significa desafiar a los dioses. A cada titán le fue impuesta una condena. Algunos fueron lanzados al Tártaro, otros encadenados en la oscuridad. Pero para Atlas, Zeus guardó un destino distinto. Tú, Atlas, dijo con un rayo en la mano, sostendrás el cielo mismo sobre tus hombros, para que cada noche y cada día el peso del universo te recuerde tu osadía. Atlas intentó resistirse, se levantó, desafiante. Miró a Zeus sin temor, pero en ese instante el trueno cayó sobre su espalda y el cielo entero descendió. Las estrellas temblaron, la tierra se estremeció, y el titán, por primera vez, cayó de rodillas. Sintió el peso del cosmos sobre sus hombros. El frío del infinito recorrió su piel. El silencio se volvió su única compañía. El tiempo pasó, días, siglos, eternidades. Y Atlas siguió allí, sosteniendo el cielo sin descanso. A veces los vientos le susurraban historias del mundo que seguía viviendo abajo, historias de hombres, de mares, de reinos que nacían y morían, pero él no podía mirar. Si bajaba la cabeza, el cielo caería. Si cerraba los ojos, las estrellas se apagarían. Así aprendió a escuchar, a sentir, a soportar. Y sin embargo, incluso en su castigo, había algo de nobleza. Porque aunque condenado, Atlas sostenía la creación misma. Sin su fuerza, el cielo se desplomaría sobre los hombres. A veces, en noches tranquilas, cuando la luna se asoma sobre las montañas, dicen que se puede escuchar el suspiro del titán, un sonido bajo, como el viento que pasa entre las nubes. Algunos creen que es solo el aire, pero los sabios dicen que es Atlas, exhalando para no olvidar que aún vive. Si miras al firmamento esta noche, imagina sus manos invisibles sosteniendo la bóveda celeste, porque quizás el universo no se sostiene por los dioses, sino por la fuerza silenciosa de quienes fueron castigados a resistir. Cierra los ojos, imagina su respiración, lenta, pesada, su cuerpo cubierto de polvo de estrellas. Siente el peso del cielo. Así comienza la historia de Atlas,
el titán que fue condenado no a morir, sino a sostener la eternidad. Antes de que el castigo cayera sobre Atlas, hubo una guerra tan grande que ni el tiempo quiso recordarla. Una guerra que no comenzó por ambición, sino por orgullo. Los titanes, los hijos de la tierra y del cielo, veían cómo los nuevos dioses, los olímpicos, se alzaban para dominar el mundo. Para los titanes, era una traición. Para los olímpicos, una revolución. En las profundidades del monte Otris, donde el fuego de la tierra ardía bajo las rocas, los titanes se reunieron por última vez. Sus rostros eran antiguos como la piedra, sus ojos, el reflejo del universo mismo. Atlas estaba entre ellos, su voz resonaba como un trueno apagado. Si los dioses quieren el cielo, dijo, entonces que lo ganen con sangre. Así comenzó la titanomaquia. El rugido de los gigantes sacudió la tierra, y los relámpagos de Zeus encendieron el horizonte. Durante 10 años, el cielo se partió en dos, los montes ardían, los mares se alzaban, y los ríos se secaban bajo la furia de los dioses. Los titanes lanzaban montañas, y los olímpicos respondían con relámpagos que partían el mundo en dos. Atlas luchó en primera línea. Su fuerza era temida incluso por los dioses. Con sus brazos detenía los rayos, con su voz hacía temblar el aire. Era el escudo de los titanes, la última esperanza de una raza que se negaba a desaparecer. Pero Zeus no estaba solo. Los cíclopes, encerrados en el Tártaro durante siglos, le habían forjado las armas del trueno, y junto a él luchaban los hecatónquiros, los de 100 brazos, lanzando piedras ardientes desde los abismos del caos. Día tras día, el fuego del cielo consumía la tierra, las montañas se convertían en polvo, los océanos hervían. Los titanes comenzaron a caer uno a uno, devorados por la luz o arrastrados a la oscuridad. Atlas siguió luchando, no por victoria, sino por orgullo, porque sabía que perder no era morir, sino rendirse. Zeus, desde su trono de nubes, observaba. En su mirada había algo más que ira, había miedo. Miedo de aquel titán que seguía de pie cuando todos los demás ya habían caído. El aire se volvió ceniza. El último día de la guerra, el cielo ardió con una luz que no era del sol. Atlas se alzó sobre los campos destruidos, su cuerpo cubierto de polvo y sangre divina. No me arrodillaré, rugió, y su voz se escuchó desde el fin del mundo. Zeus levantó su rayo, el más poderoso de todos. Entonces cargarás con aquello que tanto deseaste tocar, respondió, y lanzó el trueno. El impacto abrió los cielos. El universo se partió en dos, y el fuego cayó sobre los hombros de Atlas. En un instante, su cuerpo fue aplastado por el peso del firmamento. Las nubes se convirtieron en cadenas, las estrellas, en centinelas de su condena. Cuando el polvo se asentó, los gritos cesaron. La guerra había terminado. Los titanes fueron vencidos, pero en el silencio posterior, solo se escuchaba un sonido, el suspiro de un titán sosteniendo el cielo. Los dioses celebraron su victoria. El Olimpo se llenó de música, de vino, de risas. Nadie pensaba en los cuerpos caídos, ni en los ecos que aún resonaban bajo la tierra. Solo Zeus miró hacia el oeste, hacia las tierras donde el sol se esconde. Allí, entre las sombras del atardecer, se veía una figura inmensa, arrodillada, inmóvil, sosteniendo la bóveda del mundo. Que sirva de advertencia, dijo el dios. Así pagarán los que desafíen al cielo. Y el viento se llevó sus palabras, arrastrándolas hasta las montañas donde dormía el silencio. Nadie volvió a hablar de los titanes, pero cada noche, cuando el cielo se llena de estrellas, los correbo mortales aún pueden sentir el eco del trueno, el temblor del mundo y el peso invisible que sostiene la oscuridad, porque el castigo de Atlas no fue solo una sentencia divina, fue una lección eterna. Incluso los más fuertes pueden caer, pero su resistencia puede sostenerlo todo. Y así, mientras la luna se eleva sobre las cumbres, el titán sigue allí,
inmóvil, sosteniendo el cielo, observando en silencio la historia de los hombres que una vez protegió sin querer. En cada tormenta, en cada ráfaga de viento, su fuerza sigue viva, recordándonos que hay castigos que no destruyen, sino que definen la eternidad. Cuando el eco de la guerra se extinguió, el mundo quedó en un silencio tan profundo que ni las montañas se atrevían a respirar. Los dioses habían ganado, pero la victoria tenía un precio que ni siquiera ellos podían entender. Zeus, sentado en su trono de nubes y relámpagos, miró el campo de batalla. Las sombras de los titanes aún se movían entre el polvo. Atlas estaba de rodillas. Su cuerpo, ennegrecido por el fuego del trueno, aún temblaba, pero su mirada seguía firme. «No me rendiré», murmuró, y su voz, débil pero inmensa, se perdió entre los restos del mundo. Zeus descendió lentamente, envuelto en una luz que hería los ojos. Cada paso suyo hacía vibrar la tierra. «Atlas», dijo con voz de trueno, «fuiste valiente, pero también orgulloso. Te enfrentaste al orden del cosmos, y por eso serás parte de él». Atlas levantó la cabeza, miró al dios con un orgullo que ni la derrota pudo romper. «Castígame si quieres, Zeus», respondió, «pero nunca me inclinaré ante ti». Zeus sonrió, no con crueldad, sino con la calma de quien ya ha decidido el destino del universo. «No necesito que te inclines, solo necesito que sostengas». Levantó el brazo. En su mano, un rayo comenzó a arder con una luz dorada, tan pura como el contrada. Nacimiento del sol. El cielo tembló, las nubes se partieron, y la bóveda del mundo, ese límite invisible entre los dioses y los hombres, descendió lentamente hasta tocar los hombros del titán. Atlas cayó de rodillas. No gritó, no lloró, solo cerró los ojos mientras el peso del cielo descendía sobre su espalda, aplastando su orgullo, su fuerza, su libertad. El trueno se desvaneció. La luz se hizo silencio. Cuando Zeus bajó la mirada, solo vio una figura inmóvil, una montaña de carne y roca sosteniendo la eternidad. «Así será», dijo el dios, «hasta que el último fuego del mundo se apague». Luego, giró sobre sí mismo y desapareció en el resplandor del Olimpo, y Atlas quedó solo. Durante los primeros días, creyó que podría resistir. Contaba los amaneceres, sentía el paso del sol sobre su espalda, escuchaba el rugido de los vientos que nacían en los bordes del mundo. Pero el tiempo es un enemigo sin rostro. Los siglos se volvieron eternidades. Atlas ya no recordaba la guerra, ni la voz de Zeus, ni siquiera su propio rostro. Solo quedaba el peso, el frío de las estrellas sobre su piel. A veces, cuando el cielo se oscurecía, sentía que el universo respiraba con él, como si cada estrella fuera un latido de su corazón cansado. En las noches más silenciosas, las sombras del viento se enredaban en su cabello, y aunque no podía moverse, podía imaginar. Imaginaba ríos que fluían, hombres que construían ciudades, niños que miraban hacia arriba sin saber que el cielo que veían descansaba sobre los hombros de un titán olvidado. En esos pensamientos encontraba paz, porque si su condena era sostener el mundo, entonces, tal vez su dolor tenía un propósito. A veces, el trueno regresaba. Zeus, desde su trono, lo observaba en silencio, y aunque el dios no hablaba, sabía que su mirada era una mezcla de respeto y advertencia. Porque incluso entre los dioses hay algo que asusta: la fuerza de quien sufre en silencio, pero no se rompe. Atlas se convirtió en el guardián del equilibrio, el símbolo del límite entre el cielo y la tierra. Los vientos lo llamaban padre, las estrellas, hermano, y las montañas, su reflejo. En los sueños de los mortales, su figura aparecía como una sombra inmensa, sosteniendo el cielo, rodeado de una calma que no pertenece a los hombres. Nadie sabía que, en la profundidad de su castigo, el titán encontraba belleza en la eternidad, porque a veces, sostener algo que no puedes soltar es lo más humano o lo más divino que puedes hacer. Cuando cae la noche y el viento sopla desde el oeste,
Los sabios dicen que es el aliento de Atlas, que sigue respirando para que el mundo no se derrumbe, y si cierras los ojos, quizá puedas sentirlo, un rumor, una vibración, un eco antiguo, el suspiro de quien sostiene el cielo. El castigo de Atlas no fue solo una venganza divina, sino un recordatorio, que incluso en la carga más pesada hay una forma de amor, porque sostener el cielo también es sostener la vida. La tierra se había calmado, los truenos ya no gritaban, los mares dormían, y las montañas se habían acostumbrado al peso del silencio. Pero sobre todo, en lo más alto del mundo, un titán seguía respirando, Atlas. A veces, cuando el amanecer llegaba, la luz del sol tocaba su espalda, y parecía que el cielo entero despertaba con él. Habían pasado siglos. La piel del titán se había vuelto piedra, su cabello, raíces de montaña, y sus ojos, estrellas atrapadas en un rostro que ya no podía llorar, pero dentro de su pecho aún ardía una chispa. No era ira, no era orgullo, era recuerdo. Atlas recordaba el rugido de la guerra, el fuego, las voces de sus hermanos perdidos. Recordaba la mirada de Zeus cuando le impuso su carga, y recordaba el momento exacto en que el cielo cayó sobre él. Pero lo que más le dolía no era el peso, era el silencio. Nadie hablaba su nombre, nadie subía hasta las montañas para mirarlo. Nadie sabía que el cielo que los cubría estaba sostenido por sus manos. En la oscuridad de las noches infinitas, Atlas comenzó a hablar consigo mismo. ¿Qué es el tiempo?, se preguntaba. ¿Es el viento que pasa o la eternidad que no se mueve? A veces imaginaba que los hombres abajo, los que soñaban bajo su sombra, contaban historias sobre él, historias que lo convertían en mito, en símbolo, en algo más grande que el dolor que sentía, y de alguna manera eso lo consolaba. Porque si el sufrimiento se convierte en historia, entonces no se pierde. Durante siglos, el titán observó el mundo desde su prisión, vio cómo los ríos cambiaban su curso, cómo los mares subían y bajaban, cómo los hombres construían templos para los dioses, pero nunca para él. Y aún así, los amaba. Amaba su fragilidad, su deseo de buscar el cielo, aunque no supieran que ese mismo cielo descansaba sobre su espalda. A veces, en los atardeceres, cuando el sol se hundía en el horizonte, Atlas sentía una calma extraña. El cielo se teñía de rojo y oro, y por unos instantes el peso parecía más liviano. Quizás era solo una ilusión, o tal vez el universo, por piedad, le concedía un respiro. En esas horas tranquilas, Atlas pensaba en su madre, Gea la tierra, y en cómo su cuerpo lo sostenía mientras él sostenía el cielo. Era un equilibrio perfecto, madre e hijo, tierra y firmamento, dos fuerzas condenadas a sostenerse sin tocarse nunca. Y sin embargo, esa distancia tenía su propia belleza. A veces, el viento traía voces humanas, cantos, risas, llantos, oraciones. Atlas escuchaba. No podía entender las palabras, pero podía sentir lo que decían. Esperanza, miedo, amor. Esos sonidos eran su única compañía. Le recordaban que, aunque estaba solo, el mundo seguía vivo y él seguía siendo parte de ese latido. En una noche sin luna, el viento soplaba desde el oeste, frío y salado como el mar. Atlas pensó que tal vez era su hermano Océano, que venía a visitarlo en silencio, trayendo consigo el rumor de las olas. «Hermano», susurró el titán, «¿aún me recuerdas?». Pero el viento no respondió. Solo giró a su alrededor, rozando su rostro de piedra como una caricia antigua. Atlas sonrió. Aunque nadie lo oyera, aunque nadie lo viera, sabía que el universo aún respiraba con él. El dolor seguía allí, constante, pero ya no era castigo, era propósito. En esa eternidad inmóvil, comprendió algo que ni los dioses habían entendido, que sostener el cielo no era una condena, sino una forma de amor,
porque al sostenerlo, impedía que cayera sobre aquellos que no podrían soportarlo. Los hombres abajo nunca sabrían su nombre, nunca lo agradecerían, pero eso ya no importaba. El silencio había dejado de ser vacío, ahora era paz, y mientras el cielo se llenaba de estrellas, Atlas cerró los ojos, si es que aún podía hacerlo, y sonrió, porque en el fondo sabía que había encontrado su lugar en el universo, entre la soledad y la eternidad, sosteniendo el equilibrio de todas las cosas, y así, bajo la noche infinita, el titán solitario siguió respirando mientras el mundo dormía. El amanecer se filtraba entre las nubes como un hilo de oro. Atlas, encorvado bajo el peso del cielo, abrió los ojos. No sabía si habían pasado siglos o milenios. El tiempo, para él, ya no tenía significado. Pero aquel día, algo cambió. Desde el horizonte, una figura caminaba lentamente hacia las montañas. No era un dios, no era un titán, era un hombre. Su armadura brillaba con reflejos de bronce, sol. En su cintura llevaba una espada, y sobre su hombro una bolsa sellada, una bolsa que parecía contener el silencio mismo. Atlas lo observó con curiosidad. Era extraño ver un mortal tan cerca del cielo. ¿Quién eres? Su voz resonó como un trueno antiguo. El joven se detuvo y levantó la mirada. Soy Perseo, hijo de Zeus. Vengo desde el mar del norte. Atlas lo miró en silencio. Otro hijo del dios que lo había condenado. Otro rostro joven con el brillo de la inmortalidad prestada. ¿Qué buscas aquí, mortal?, preguntó el titán. Refugio, dijo Perseo. He cruzado desiertos y mares. Llevo una cabeza maldita conmigo. No deseo herir a nadie, solo descansar bajo tu sombra por una noche. Atlas bajó la vista hacia el héroe. Por un momento, pensó en negarse. Recordó las promesas rotas de los dioses, las cadenas invisibles de su destino, pero cuando vio el cansancio en los ojos de Perseo, algo en su corazón de piedra se ablandó. Entonces quédate, dijo finalmente. Perseo asintió y encendió una pequeña fogata. El fuego crepitaba suavemente, y durante un largo rato, ambos permanecieron en silencio. ¿Por qué cargas el cielo?, preguntó Perseo al fin. Atlas sonrió con tristeza, porque alguien debía hacerlo. El joven héroe asintió, sin comprender del todo. ¿Y no has intentado escapar? El cielo no se puede dejar caer, respondió el titán. No sin destruirlo todo. Perseo bajó la mirada hacia el fuego. A veces pienso que el peso que llevamos no es castigo, sino destino. Atlas lo miró con una mezcla de ternura y melancolía. Tal vez, dijo, pero cada destino tiene su precio. Afuera, el viento comenzó a soplar más fuerte. Las estrellas, ocultas tras las nubes, parecían escuchar la conversación. Entonces, Perseo se levantó. Debo continuar. Mi camino no ha terminado. Atlas asintió. Antes de irte, dime, ¿qué llevas en esa bolsa? El héroe dudó un instante. Luego la sostuvo en alto, como si pesara más que una montaña. Llevo la cabeza de Medusa. El aire se congeló. Atlas recordó el nombre, aquella criatura maldita cuya mirada convertía todo en piedra, y por primera vez en siglos, el titán sintió miedo. Guárdala, dijo con voz temblorosa. Ese poder no debe ser usado. Pero Perseo lo miró con compasión. No deseo usarla. Pero si me atacas, tendré que hacerlo. Atlas se irguió. El cielo se estremeció. ¿Atacarte?, dijo con una sonrisa amarga. No, muchacho, no deseo tu muerte, pero si realmente llevas el poder de esa criatura... Su voz se quebró. Entonces concédeme un favor. Perseo lo observó en silencio. Libérame. El héroe frunció el ceño. ¿Qué dices? Estoy cansado, hijo de Zeus, dijo el titán. He sostenido el cielo desde que el mundo era joven. He visto morir imperios, nacer montañas, extinguirse estrellas. No temo al olvido, pero quiero descansar.
El silencio cayó como una losa de piedra. Perseo miró al titán, aquel ser inmenso, cubierto de musgo y cicatrices, y comprendió que no hablaba un monstruo, sino una víctima. Finalmente, asintió: si eso deseas, así será. Lentamente, abrió la bolsa. De su interior surgió un resplandor terrible y hermoso. La cabeza de Medusa brilló como un sol oscuro. Los ojos del titán se encontraron con los de la criatura, y en un instante, el mundo quedó en silencio. Atlas ya no respiraba, su piel se volvió roca, su cabello se transformó en montañas, y su cuerpo gigantesco se fusionó con la tierra. Donde antes había un titán, ahora se alzaban picos nevados que rozaban el firmamento. Así nacieron las montañas de Atlas. Perseo guardó la cabeza, miró hacia el nuevo horizonte, y con una mezcla de tristeza y reverencia, susurró: descansa, hermano. Luego extendió sus alas y desapareció en el cielo del amanecer. Desde entonces, los hombres que cruzan África dicen que las montañas miran hacia el cielo con rostro humano. Dicen que, en las noches claras, cuando el viento sopla desde el oeste, puede escucharse un suspiro entre las rocas. No es el sonido del mar, es el titán, soñando con el cielo que alguna vez sostuvo. La noche se extendía sobre el mundo, y las estrellas brillaban como brasas antiguas suspendidas en el firmamento. En la distancia, las montañas del Atlas se erguían como guardianes eternos del horizonte. Nadie recordaba ya el rostro del titán, pero el eco de su historia vivía en el murmullo del viento, en el rugido del mar que chocaba contra las rocas, y en los sueños de los hombres que miraban hacia el cielo buscando respuestas. Atlas había sido castigado, sí, pero su condena se había convertido en un símbolo, el símbolo del peso que todos cargamos, porque cada ser humano, de alguna manera, sostiene su propio cielo. Algunos cargan con el pasado, otros con el dolor, otros con la esperanza. Todos en silencio empujamos nuestros cielos personales día tras día, y quizá eso fue lo que los dioses quisieron enseñar, que incluso bajo el peso del infinito puede haber dignidad, que la resistencia es también una forma de fe, que aunque el castigo parezca eterno, la fortaleza del alma humana o titánica puede convertir la tragedia en eternidad. Los antiguos griegos decían que las montañas del Atlas eran tan altas que sus cumbres tocaban las estrellas, que los navegantes, al perderse en el océano, miraban hacia esas montañas buscando guía. No sabían que aquello que veían no era solo piedra, era memoria, era sacrificio. Era el recordatorio silencioso de un ser que había desafiado a los dioses y había encontrado, en su castigo, un nuevo propósito. Quizá por eso, en la mitología, Atlas nunca fue descrito como un villano. Fue rebelde, sí, orgulloso también, pero en el fondo fue un soñador. Soñó con un mundo libre del dominio divino. Soñó con un cielo que pudiera sostenerse por sí mismo. Y aunque su sueño lo llevó al castigo, también lo convirtió en leyenda. En muchas culturas posteriores, Atlas se transformó en un símbolo del conocimiento. Los antiguos cartógrafos dibujaron su figura sosteniendo el mundo, no como castigo, sino como sabiduría, el hombre que carga el peso de la comprensión, el guardián de los mapas, el eterno observador del cosmos. Y así, con el paso del tiempo, su historia se fue llenando de significados nuevos. Algunos vieron en él la lucha del hombre contra el destino, otros, la aceptación del deber y la responsabilidad. Pero los más sabios, los que escuchaban el viento sobre las cumbres, comprendieron algo más profundo, que Atlas no sostenía el cielo porque los dioses se lo ordenaron. Lo hacía porque sin él, el cielo caería sobre los hombres. Su castigo se convirtió en su propósito, su dolor en equilibrio. Y cuando el amanecer toca las montañas del norte de África y el sol pinta de oro sus cimas, los rayos parecen recorrer la forma de un rostro dormido, sereno, en paz. Es Atlas, aún sosteniendo el cielo, no por obligación, sino por amor al mundo que una vez quiso destruir.
Y así termina nuestra historia, un mito que nació del castigo, pero que floreció como símbolo de fortaleza y esperanza. Así como Atlas mantiene el firmamento, tú, que escuchas estas palabras antes de dormir, sostienes también tu propio cielo, hecho de sueños, recuerdos y silencios. No importa cuán pesado parezca esta noche. Recuerda, incluso los titanes se cansan, pero nunca se rinden. Cierra los ojos, escucha el viento entre las montañas, y deja que el sueño te lleve hasta donde las estrellas descansan sobre los hombros de un titán dormido. Si te ha gustado esta historia, recuerda suscribirte a Historiador Insomne, donde los mitos cobran vida en la voz del sueño. Buenas noches, y que los dioses te sean leves.